Hei, Ulli on siin. Kui sa mind tead, siis sa tead, et mul on päris mõned vanad autod. Ma ütlen vanad, aga tegelikult eks nad on kõik shitboxid, mitte unikumid või mingisugused siuksed asjad, aga mul on päris mõned, ütleme siis shitboxid ja ma teen neist videoid, sest et ma ei tea miks ja mõnedel isegi päris meeldib. Nii et jaa, siit on näha, mul on siis Kirsika 88 aasta Audi 81.6 diisel, mul on Aadu, mul on seal 2 BEM-i, mõlemad TDS-id, 34 ja 39, seal taga on Mersu. Siin kohas on mul üks Audi 80, mul on veel Volvo ja üks BMW, aga need ei ole kohe siin juures praegu. Ja tegelikkuses on see, et ma ostsin veel ühe shitboxi, aga ka see ei ole kohe siin, nii et läheme vaatame, mille ma siis nüüd ostsin. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Sa oled peale introt ikka veel siin, mis tähendab, et sa tahad tõesti teada, mis shitboxi ma juurde ostsin omale. Pane vaim valmis, sest et see ei ole auto. See on maja. Jees, sai ostetud omale pisikene majakene linna. Tegu on linnaga, nii et kes ma ei ole enam maakas, vaid linnavurle. Ja jah, see on kogu see on põhjus, miks ma olen siis teile andnud siin ka juba novembris asju, mis on filmitud septembri alguses, sest et septembri keskpaigas saime võtmed sellele majale, pisikene 2-korruseline 79 ruutu maja koos 1399 ruutmeetrise krundiga. Nii et ja see on tõesti, ma ei tea, kas see on shitbox olnud, võib-olla see on lihtsalt tavapärane maja asi, aga standardne Uljan ostab omale midagi ja siis kohe laob sinna alla rõvedalt raha. Nagu sa võid aru saada, siis seal aknal on raamid, siin aknal ei ole raamid. See on sellepärast, et see maja ei näinud välja siukene, kui me selle ostsime. Nüüd kahjuks mul ei ole mingisuguseid häid before and after pilte või videoid sellest majast. Eks after ikka on ja protsessist ka natukene, aga mul ei ole kahjuks mingisuguseid ilusaid before pilte, nii et ma proovin anda endast parimat kirjeldada ja need pildid, mis ma olen teinud, need ma siis panen siia ekraanile jooksma. Nüüd, kui me maja ostsime, siis öeldi, et oleks voodrilaud vahetada, võib-olla ainult nagu see otsasein, teised annab üle värvida, aga kui me kõigepealt proovisime, mõtlesime, et äkki saab ikkagi üle värvida, hakkasime siin relakaga proovima värvi eemaldada sellelt tollaselt valgelt majalt, siis relakaga saime, aga siis me märkasime, et seal üleval on täitsa ikka mäda, nii et tuleks ära vahetada. Ja jumal tänatud, et me hakkasime kakkuma lahti, sest et kes iganes siin ennem remonti tegi, ei olnud ehitusega väga sina peal. Arvatavasti oli minusugune. Enne meid elati siin 99. aastast ja sellest ajast oli niimoodi, et oli vill, mingisugune papp ja kohe oli laud peale pandud. Et ma ei tea, kas siit on näha või aru saada, aga tegelikult on see, et peaks olema vill, siis ilus tuuletõkke paber või tuuletõkke kile või mis iganes selle nimi on. Ja siis peaks olema õhuvahed, et õhk saaks joosta siit alt ja üles välja ja tuulekastist siis välja. Ma arvan, ma ei tea, ega ma ei ole ehitusspetsialist. Minagi alles õpin. Et saaks ikkagi vill õhutatud, et ei satuks sinna sisse niiskust ja et see niiskus ei jääks sinna sisse, ei hakkaks nii-öelda hallitama. Nii et vahetasime siis selle seina ära, maja esise seina ära, sealt ülevalt veel on vana laud, sellega peab tegelema järgmine aasta, aga pole hullu, teine korrus on veel välja ehitamata. Ja tegime ka siit ukse juurest natukene ilusamaks, see laud seal peaks ära vahetama. Ja siis on meil see nurk siin. Nüüd algupärast
algupoolest, algselt oli see maja siiamaani ja nüüd 2020. aastal siis omanikud tegid majale juurdeehituse. Siin sees on siis, selle hulgas on siis katusealune ja siin on sauna eeskütmisruum. Ma ei tea, seal taga oli sauna keris ja siis majas on ka saun, aga lähme vaatame seda lähemalt, kui me tagasi majja sisse jõuame. Nüüd senikaua, kuni me veel õues oleme, siin on siis maja vaade teiselt poolt külge, et siin on see juurdeehituse osa teine pool. Need lauad on veel nagu nad on, aga mingi moment vahetame need ka ära. Siin kohas nüüd oli kõrvalhoone, 3-osaline, oli kuur, midagi muud ja siin oli veel üks kuur, aga tuleohutuse nõuetel, sellepärast on siin ka tuletõkke sein, tuleohutuse nõuetel pidime selle maha lammutama, ei ole väga suur kahju, sest et ega need aastast 66 olevad asjad, need peaks ka ümber lükkama. Nüüd, nagu sa võib-olla juba näed siin, need on paksult pahna ja sodi täis. Kui me kolisime siia, siis öeldi meile, et eelmised omanikud kolisid 99 aastal, et siin ka enne seda juba, enne neid oli siin igasugust sodi täis. Nii et ma ei tea, kui väga palju videoid te tahate sellest majast näha. Võib-olla on minu sihtgrupp ainult autohullud, aga ma ise mõtlesin, et kui teil on huvi selle vastu, et siis järgmine suvi peaks need kõik tühjaks tassima, vaatame koos, mida kõik sealt huvitavat võib leida. Selles suhtes, et juba alustuseks leiame siit kohast siukse õlipatsiku, mis omal ajal maksis 83 krooni, Mobil Super 10/40. Et natukene oleme uurinud ja puurinud, siin leiab igasuguseid huvitavaid asju küll, aga vaatame seda võib-olla koos, juhul kui teil huvi on. Kui ei ole, siis ma vaatan üksi. Lisaks on meil siin ka sükene pisikene grillimaja. Kõlarid on sees, valgustus on sees, lahe, mõnus, tore. Ise ei ole veel kasutanud, sest et saime alles septembris kätte ja siis hakkasime kohe tegutsema. Siin on mingisugune põllulapp, või oli, ei plaani vist ise põldu pidama hakata ja kasvuhoone, mis läheb siis ära. Ja üks õunapuu on meil ka siin, peaks õunad ära korjama. Et midagi meil siin on, ei ole täitsa haljasmaa. Muidugi suures plaanis on see, et tahaks krundile järgmine suvi siis aia ümber ehitada ning kunagi, kui lotovõidu saab, siis sinna krundi nurka peaks panema ühe kena garaaži püsti. Aga see on siis, kui loto võidame. Senikaua saan ma ka maal teha igast asju oma autodega. Tuppa jõudes on meil esimene pilt sellest imelisest segadusest, mis on siin koridoris, sest et meil on ehitusfaas ikka veel. Siin on uks, mis viib keldrisse, sealt ülevalt saab teisele korrusele, aga see teine korrus on veel välja ehitamata ja ütleme niimoodi, et kui sa nägid seda kuuriseisu, siis seal üleval on umbes täpselt samasugune. Panen siia juurde ka pildid, käisime koos Keto ja Gerdaga, käisime seal üleval, uurisime, puurisime, vaatasime, et päris palju igasugust laga on igal pool, mida tuleb ka siis samamoodi ära kuristada. Kui pakub huvi, siis ma võin ka sellest video teha, sest et seal tundub olevat mingit antiikset kraami. Lisaks, mis sealt veel ilusti näha oli, on see, et selle juurde ehituse katuse kohal olev otsasein, see on originaalaastast 66. Ka see tuleb mingi moment ära vahetada. Nii et jah, tegemist ju jagub, enne kui saab teise korruse välja ehitada. Nii, ma nüüd ei tea, kas mul on mingisuguseid pilte, aga see koridor oli algupoolest lillakas, nii et abikaasa värvis selle üle, abikaasa vend värvis selle üle, kusjuures meil on nagu kohutavalt palju abilisi käinud kogu selle maja ehituse juures, mille eest me oleme kõik mõlemad, mina, abikaasa, lapsed oleme väga tänulikud, sest et kui me oleks ainult kahekesi teinud,
siis see oleks kõik siuksesse staadiumisse jõudnud kuskil jaanuaris 2030. Nii et aga kes kõik meid aitasid, selle kohta räägime kohe edasi siis, kui me jõuame tegevuste juurde. Nüüd see on kõige esimene tuba, on pooleli veel, siin meil on ilus ahi, Võit Tartu 66. aastast, puudehoidja, seal on minu pisikene nii-öelda kontorinurk ning külaliste voodi või diivan, mis käib voodiks lahti, vana hea IKEA. Siin on meil ukselink uuest, sest et me tegeleme selle uksega veel praegu. Aga vanasti oli siin maja omanike voodi oli kohe siin, vastu seina ilusti ja üks suur 2-meetrine kapp oli siin ees. Siin oli ilusti põrandakateks oli vaip ja ega siin midagi muud laias laastus ei olnud. Siin oli veel üks mingisugune pisikene riiul või kapp, vot see sama seal. Ja ega muud siin toas väga ei olnudki. Ja muidugi tuleohutuse koha pealt oli ka see, et oli tapeet ilusti põhimõtteliselt siia ahjuukset välja ja võib samamoodi ja siin peal oli lihtsalt pisikene metallplaat. Liikudes edasi elutuppa, siin kohas oli siukene natukene kollakas, teised lambid olid, paneme lambid põlema kah, hopsti. Need said välja vahetatud, seinad on värvitud nii palju kui sellest puuaiast siis nii-öelda ülespoole on ja seda värvis siis abikaasa samamoodi ka siit. See sein on ilusti värvitud. Nüüd siin telekat taga on siukene väljalõige. Arvatavasti see on sellepärast, et vanasti olid siukene läbikäidavad toad, et sealt sai ka läbi käia, aga siis eelmised omanikud ehitasid sinna kipseina, et oleks natukene kinnisem, mis on nice. Meile see meeldib ja see telekas, kui ma nüüd istuks täpselt siin keskel, see sobib imeliselt sinna auku. Muidugi sa võid näha, et meil on siin kõik sassis, see on sellepärast, et me oleme ehitusfaasis, siin on liistud igal pool, kogu see laud, ärme seda isegi näita, seal on igasugused assortii, igasuguseid kruvisid ja tööriistu ja muud siukest, et meil on päris palju tehtud, aga natukene on veel teha. Liikudes edasi köögi poole, meil on siin siukene pisikene köök, pole midagi priisata, meil on pliitapuud, kaasaegne pliit. See kapp vajab veel tegemist, siin on klaasid puudu, see vajab seina külge kinnitust. See asi on ikka veel lahti, et enamus tubades on päris paljud pistikud veel katmata või nagu pistikud on eest ära võetud, pole jõudnud tagasi panna ja siuksed asjad on ka veel avatud. Nüüd köögis oli meil linoleum, siin ees oli, pliita ees oli ka mingisugune metallplaat lihtsalt, mingisugused vanad kapid olid seal, vana pliit, jada, söömisala oli, seal oli pink, mis oli mööda seda nurka, siin oli pisike laud ja mõned taburetid. Siin kohas me siis vahetasime ära ilusti põranda, sai värvitud seinad, sai vahetatud lagi, selle juurde jõuame ka kohe varsti ja midagi sai veel raudselt siin tehtud. Natukene torutöid, et saaks ilusti uue kraanikausi siia panna. Ja siis on magamistuba, et magamistoas oli siukene lugu, et siin oli samamoodi vaipkate oli maas, meil on siin IKEA kapp, mis on veel kokku panemata, eks ju. Meie magamistuba, see oli lastetuba, seal oli voodi, siin oli diivan, siin oli mingisugune kirjutuslaud, oli kapp, oli lilla kõik. See sai kõik ilusti üle tapeeditud ja siis üle värvitud ka veel takka otsa. Ja ikka veel on mingisugused liistud panemata. Meil on pisikene peldikukene, kus saab vetsus käia. Siin on pesumasin ja siis on pestaiges ja siis meil on saun, mis on kohutavalt sassis, sellepärast et see on meie koliruum. Boom, LED-pirnik ka siia juurde. Aga seda ma rohkem näitama ei hakka. Et siis siuke kena väikene ülevaade kõigest, mis siin tehtud on. Ja nüüd lähme selle juurde, et miks keerame niimoodi, et valgus on ikka minu peale. Põhjus miks on siis see, et me ostsime selle maja, oleme tahtnud oma elamist. See maja ei ole päris siukene, nagu me oleks unistanud, sest et ilmselgelt siin maja all ei ole
mingisugust garaaži, kuhu mahub 50 autot ja seal on mingi 4 posttõstukit ja see maja ei ole 3-kordne, siin ei ole kinotuba ja mida iganes veel. Aga siin niisugune pisike mõnus starting point. Ja ostsime selle maja, raha selle jaoks, eks peab seda puudutama ka, ma ei hakka ütlema, palju see maja maksis. Ilmselgelt ta kõige kallim ei olnud, aga ega ta kõige odavam ka ei olnud, siin oli ka hullemaid asju müügil. Nii et jah, rahaga on niisugune lugu, et nagu sa tead, siis ma elasin oma naise vanemate juures, sealt sai teha niimoodi, et sai iga kuu natukene kõrvale pandud, seal sai ilusti autode peale ka midagi raha kulutatud. Kuna ei pidanud maksma igasuguseid ulmelisi Tallinna üürihindu, siis sai iga kuu natukene raha kõrvale ka pandud. Muidugi, ega me seal täiesti tasuta elanud, me ikka ostsime süüa, maksime nii-öelda üüri neile, et kuna on ikkagi rohkem suid, mida toita, et siis nad ei peaks meid üleval, et ikkagi, ja muidugi kulutame elektrit ja nendes, et maksime ka neile iga kuu midagi. Aga kõige suurem osa on see, et ma olen niisugune väikene ära hellitatud poisi õpsinkas. See tähendab seda, et selle maja jaoks sain a small loan of $1 million. My father gave me a small loan of $1 million. Oma isalt, et isa aitas nagu rahaliselt, kuna tal oli võimalik, jumal tänatud, aga eks me oleks jõudnud ise ka siiamaale, et see raha ilusti kokku ajada, lihtsalt meil oleks väga palju kauem aega läinud. Septembri keskel saime võtmed kätte, suht kohe hakkasime pihta, et kõiksugune vana asi välja viia, sest et kuigi siin osad asjad olid tegelikult päris korralikud, et kõik nagu jäätmejaama ei läinud, et küll siin andsime päris palju asju ka ära ja viisime nii-öelda taaskasutusse, sest et nad olid okeid asjad, lihtsalt tahtsime enda maitse järgi asju teha. Samamoodi sellepärast ka põhimõtteliselt väljast oli vaja teha remonti, aga seest võib-olla nii palju ei oleks pidanud tegema, aga tehtud ta sai, et oleks ikkagi enda maitse järgi. Nüüd väljast ise väga palju ma kaasa ei löönud, sellepärast et üks põhjus, miks mul on nagu päris kiire aeg olnud, miks ma siin jupitasin seda TDS-i hooldust, on see, et mul on palgatöö, siis on vaja see maja kiiresti igasugust tegutsemist, siis ma pean neid YouTube'i videoid ikka editima ja värke ja asju veel. Muidugi on lapsed ja abikaasa, kõik tahavad tegelemist ja päevas on ainult nii palju tunde. Nii et meil käidi väga palju abis, väljas ma ise nii palju kaasa ei löönud, ma võtsin mingisuguseid voodrilaudu maha, aga laias osas oli see, et Geto käis abis mul siin voodrilaudu maha kakkumas, abikaasa siis isa, onu ja vend ja ema olid need, kes väljast siis enamasti tegid, et ema võttis mingisuguseid vanu taimi üles, istutas siin uusi asju, natukene aitas ka lõigata ja värvida. Enamus neid laudasi muidugi värvisime ise, abikaasa ja tema sõprade-sõbrannadega. Ja, aga need, kes päriselt nagu siis uut seina panid ja villa, oligi siis abikaasa isa ja onu ja vend Keijo, kes panid siis enamasti selle seina siia valmis, sest et jätkuvalt mul on 9-5 palgatöö ja 5 on juba pime. Et õnneks väga tänulikud oleme, et nad said meid aidata ja ka kõik teised jõuame kohe sinna, kes kõik veel meid aitasid. Nüüd kõige esimene koht, kus me alustasime, oli köök ja magamistuba. Tahtsime, et need oleks enam-vähem valmis, et siis me saame sisse kolida ja muude asjadega jooksvalt tegeleda. Nii et siin lammutustel tapeedi mahavõtmised siin ja tapeetimised siin tegi abikaasa, tema ema, tema sõbrannad, mina ka muidugi kakkusin tapeeti ja värke. Siis kui kõik see oli tehtud, siis oli aeg uuesti alustada siis nii-öelda ülesehitusega. See põrand laias laastus on pandud Rasmuse poolt, mina vist panin ühe plaadi siia. See lamp, kuna see on elekter, see on Rasmus, muidugi.
värvid seina, igasugused tapeedid oli abikaasa, ema, vist sõbrannad ka siin olid, mina natukene värvisin seda otsaseina. Mina lõikasin igasugused liistud, mis siin maas on, need lõikasin, panin siin üleval need liistud, need ma panin koos sõbra Oliveri abiga, lõikasime välja, panime ilusti lakke. Muidugi vana maja siit on näha, et on igasugused vahed vahel. Sellepärast, et see ei ole kõik ilusti ruudukujuline, siin on kahe seina pikkuse vahe on mingisugune 5 sentimeetrit. Aga see selleks. Abikaasa isa plaatis, abikaasa sõbrannad panid siin umbes nii palju seda põrandat äkki. Ülejäänud põranda pani abikaasa teine vend Kege. Kööki sai värvitud siis abikaasa ja tema sõbrannade poolt. Rasmus aitas panna need 2 kappi ülesse. Mina panin selle kapi. See tuli on siis Geto pandud, sest et ta oskab elektrit. See lagi on täies mahus minu pandud, mis annab tunda. Need laeliistud, need on minu pandud, mis annab tunda. Ja väga professionaal, aga jah. Põhjus, miks me seda laga vahetasime, oli lihtsalt sellepärast, et teisele korrusele on veetud üles vesi ning nad jätsid kraani lahti ja tilkus ja sinna tekkis mingisugune plekk suur ja siis nad lihtsalt harjusid ära ja siis mingi 7-8 aastat ei olnud seda vahetatud, nii et vahetasime siis kogu lae ära. Abikaasa isa tegeles ka torustikuga siit, lõikas meil töötasapinnad, see kapp tuleb veel jätkuvalt teha. Rasmus aitas pliidile elektrisappa saada, sest et see tuli ilma juhtmeteta, need tuli see aretada. Abikaasa mind Keijo pani ka kuskilt siit maalt parketi maha, mina isa panin siit poolt siis edasi selle parketi ja samamoodi ka selle toa parketi. Siin 3. toas või ahjutoas, kontoritoas, mis iganes, ka see on ära värvitud, tapeet on maha kistud, ära värvitud, selle tegi abikaasa isa plaatis seina peale, abikaasa ise plaatis siia ahju ette. Siin ma juba vist rääkisin, et abikaasa ise värvis möllas kõik, Rasmus pani kõik lambid, sest et Rasmus on actually sertifitseeritud elektrik, nii et ja ütleme nii, et kogu selle töö käigus leidsime nii mõndagi huvitavat põnevat, mida tuli siis nii-öelda remontida. Punkt number 1 oli see, et köögis vana kraanikausi all, seal oli kraanikausi äärelt maha jooksnud vesi ja sealt alt oli kõik mäda ja hallitas, nii et seal oli saepuruplaatidest põrand, igal pool siin oli. See saepuruplaat on vahetatud, kontrollisime, kui üles võtsime, kontrollisime ka maja talad üle. Need olid okeid, igaks juhuks nii palju, kui me lahti võtsime, tegime veel antiseptikuga üle ja panime uue siis selle saepuruplaadi sinna. Samamoodi, kui me suurest toast võtsime põranda ülesse, siis siin kohas oli mingisugused hallitusplekid ja ka sealpool. Aga õnneks ei ole see, et see maja seest või altpoolt niimoodi hallitab. Kuna eelmistel omanikel oli koer, siis meie jaoks tundus kõik see värk, et koer oli omale mingisuguseid väljaheiteid, kas oli oksendanud või oli kakanud, pissinud sinna saepuruplaadi peale ja nad ei olnud siis tähele pannud seda ja panid vaiba peale. Igastahes need hullemad kohad, saepuruplaadid, need said ilusti üles kistud, ära vahetatud, samamoodi talad kantsid, talad olid hästi. Igaks juhuks tegime veel antiseptikuga üle, nii palju kui me siit lahti võtsime. Ja vahetasime ära. Õnneks need saepuruplaadid hallitasid ainult ühelt poolt ja pealt poolt, nii et sellega on kõik hästi. Ma ei olnud kunagi elus hoidnud oma käes ühtegi puuri või kasutanud seda põhimõtteliselt enne, kui ma hakkasin siin midagi tegema, aga kõik rulood on minu pandud ja need on isegi loodis. Samamoodi kruvisin, lasin neid saepuruplaate, need vahetasin siin toas ise ära ja kuigi mul ei ole olnud väga palju aega, et siin aidata, enamus tööd on siin, suuremahulised tööd on siin tehtud teiste poolt, kellel on olnud aega, siis midagi ma olen ikkagi teinud. Et jah,
meil olid siin abis siis abikaasa vanemad, minu vanemad tõid Tallinnast siukse uhke kapi diivani alla. Et jaa, me oleme väga tänulikud abi üle. Nii et sellepärast on mul siin elu natukene keerulisemaks läinud, natukene kiiremaks läinud ja mul ei ole olnud nii palju aega autodega tegeleda ja eks see veel natukene jätkub. Nüüd järgmisest nädalast, kas siit on näha, tuleb minu E61, sellest tulevad mõned videod, oli üks remondipäev, aga esialgse plaani järgi tuleb sealt 3 videot siis välja puhtalt sellepärast, et mul ei ole aega tegeleda autodega. Ning kui me põhimõtteliselt vaatasime siit õuest ringi, siis sa nägid, et mul on katusalon, aga see on lihtsalt muld ja mingisugust garaaži mul ei ole. Nii et nüüd arvatavasti pean ma autodega ikkagi tegelema siin toas, siin maal, garaažis, sellepärast, et mul linnas ei ole kuskil seda teha. Nüüd aga järgmisest nädalast hakkate videot nägema sellest, kuidas ma sõidan kuskil mujale garaaži, sellepärast, et antud hetkel siin ruumi ei ole. Nagu sa näed, meie maja vanad voodrilauad on siin, ootavad korralikku utiliseerimist ja üleüldiselt ka siin maal valmistutakse talveks. Meil on siin pelleti, katla, pellet, sõnad. Ning siinpool on uued voodrilauad, veel vanu voodrilaudu, siin on puitbriketti, et ei ole hetkel ruumi selle jaoks. Nii et enne kui ma siin kohas saan jälle oma autodega tegeleda, mida mul on vaja teha, sellepärast, et mul on vaja mersu maha müüa, ma tahaks saada teedeka liikuma, ma tahaks saada kirsika liikuma, aga enne kõike seda on vaja siin kohas natukene mulle ruumi tekitada mingil ühel või teisel moel, enne kui ma saan siia seda tegema tulla. Aga see selleks, järgmised nädalad mul on teises kohas natukene tegemist. Okei, mitte mul rohkem Gerdal, aga tegemist on. Nii et nüüd sa siis tead, miks mul on olnud kiire ja mida kõike me oleme juba teinud nende 2,5 kuu jooksul, mis me oleme selle maja omanikud olnud. Nüüd, kui sa tahad teada mingisugust ajalugu selle maja enda kohta, siis üks abielupaar 57. aastal vahetas oma korteri krundi vastu, mis asus siin. Originaalkrunt oli 600 ruutu ja nad tegid mingisuguse planeeringu, et ehitada siia peale maja. Maja esialgne maksumus planeeringu kohaselt oli siis 38 500 rubla ja ma ei tea, kas see on suur raha või mitte, võid kommentaaris teada anda. Ja siis 66. aastal sai see maja kõige viimased nõusolekud ja nad said siia sisse kolida. Nüüd ma ei tea, kas nad elasid oma elupäevade lõpuni siin välja, mis nende saatused on. Ma tean ainult seda, et 92. aastal tuli selle maja omanik ära ja ju siis tal ei olnud lapsi ja abikaasa oli ka surnud, sest et ta pärandas 3 pangakontot, sõiduauto VAS 2101, vana Žigul, ja siis ka selle maja, pärandas siis oma õele, kes elas Pärnumaal. Tema kinkis 96. aastal selle maja ja selle krundi siis oma pojale ja poeg müüs siis 99. aastal nendele, kes enne meid siin elasid. Ja kuskil 99. aastal toimus ka siis maareform, kus 600 ruutmeetrist sai 1399 ruutmeetrit. Et siukene huvitav lugulaul. Nüüd algselt lisaks majale oli siis ka kuur ja pesuköök, need olid need kõrvalhooned, mis ma sealt näitasin, mis on maastlaini sodi täis. Nüüd see 3., mis nüüd on siis maha lammutatud, see arvatavasti ehitati millalgi muul ajal, sest et seda ei ole mitte üheski dokumendis kirjas. Ja seal kohas, kus vets asus, seal oli sahver. Ja põhimõtteliselt anti ka mingisugune erapooletu hinnang sellele, kuidas see maja välja kujuneb, enne kui siis ehitama hakati, et siis planeeringu staadiumis siis öeldi, et on näotu, et majal on tänava poolt ainult üks sissekäik.
ja kõrvalhooned asuvad maja taga, et oleks pidanud siis köögi ja sahvri pindala veidi vähendama ja tegema sinna lisaukse, mida ma ei tea, kas tehti või mitte, aga niimoodi oli sükene soovitus Nõukogude Liidu poolt või no mitte Nõukogude Liidu, aga Nõukogude tähtsad onud, kes siin figureerisid, otsustasid kõige üle. Et sükene väikene taustalugu. Muideks, päris paljud tööriistad, mida me selle maja ehitamisel, renoveerimisel, ütle seda, kuidas sa tahad, kasutasime, need on pärit Mototronist. Nii et kui sa tahad teha midagi samasugust või tahad autode kallal töötada ja sul on mingisuguseid tööriistu või garaažiseadmeid on puudu, siis kui sa lähed mototron.ee veebilehele, shoppad seal oma asjad ära ja sinu ostukorv ületab 55 €, siis kasuta checkout'is sooduskoodi ULJAN5 ja sa saad 5 € alla oma ostudelt. Mis toob siukse väikse hea segway siia juurde, et raha, et mul ei ole mitte ainult siis ajaga kitsas käes, vaid arvestades seda, et me vahetasime ära voodrilauad, kõik välisavoodri, vahetasime ära enamus sellest maja sisust siin, siis see on päris kopsaka summa raha maksma läinud. Mitte ainult siis ka ehitamine, vaid ka värvimine, siuksed asjad, vaid ka ikkagi kogu selle prügi ära utiliseerimine, et jäätmejaamad tahavad ju ka mingisugust raha saada, kui sa viid neile igast pahna. Selle kapi peab veel seina panema. Aga raha on kulunud palju ja kui päris aus olla, siis rahad on otsas. Ja ütleme niimoodi, et maja me ei ostnud kohe ikkagi välja, me oleme ikkagi eestlased, oleme orjarahvas, elame üle oma varju ja mida iganes veel, mis tähendab seda, et see maja on laenu peal, siin tuleb ikkagi laenumakseid teha ja see laenumaksed ja kõik need on suuremad kui mis me oleme siin viimase 1,5-2 aasta jooksul, mis me oleme siis abikaasa vanemate juures elanud. Nad on natukene suuremad kui see, mis me neile oleme maksnud. Nii et igakuiselt meil hakkab nüüd natukene rohkem raha välja minema, mis tähendab, et ma pean nüüd oma kulutustega natukene koomale tõmbama. Mis tähendab seda, et tuleb maha müüa autot, mida ma ei kasuta. Ma pean sellest shitboxist siin vabanema, see läheb rauda, sellega ei ole mitte midagi muud peale hakata. Mul on vaja tegeleda ka sellega, siin on vaja uut käsipidurisüsteemi, et ülevaatusele saada. Ja vist ega väga midagi ei ole vaja. Mul on vaja uut kässerit, et sellega ülevaatusele minna. Ma pole jõudnud sellega tegeleda. Paljud on küsinud, et miks Mersul ikka veel ülevaatust ei ole. See on sellepärast, et mul ei ole aega tegeleda. Ja siit edasi tuleb ka vaadata seda, et mismoodi ma kulutan seda raha autodele, mis mul siin nii-öelda alles on. Nii et ma nüüd ei tea. Mul on veel midagi filmida. Kindlasti tuleb Saksa tripi kokkuvõtte teha, sest et ma ei ole jõudnud sellega tegeleda. Mersu kässeri peab ära vahetama, siis saab Mersu maha müüa, eks ju, kässeri vahetusest peaks video tegema. Ja nii edasi, et mingisugused asjad mul nagu on, aga eks tuleb nagu jooksvalt vaadata, mis mul tegemist vajab, kui palju raha kulub. Muidugi teedeka võiks tagasi tee peale panna, kirsika võiks tagasi liiklusesse panna. Et tegemist nagu on, aga vaatame siit edasi, kuidas me reaalse eluga ära harjume. Ehk siis, ma ei tea, võib juhtuda niisugune situatsioon, kus ma ei saa igal kolmapäeval enam videot panna, vaid ma saan panna ainult siis videot, kui mul on midagi, mis on filmitud, mingisugune töö, mis on tehtud, aga ei tea, kuidas elukene veerema hakkab. Ausalt öeldes ma ei oodanud, et see YouTube'i kanal niivõrd suureks läheb, aga kuidagi on juhtunud niimoodi. Tundub, et inimestele meeldib vaadata siukest lolli, kes ei viitsi ise tööd teha, vaid laseb sõpradel teha. Okei, midagi ma natuke ise olen ka teinud. Aga jah, vot, siuke lugu laul. Lõpetame selle majavärgiga. Järgmine nädal on jälle autod. Nii et kui sulle meeldis see video, siis sa võid sellele panna like'i. Juhul, kui kedagi üldse huvitab, mis sodi ma sealt välja koogin nendest või siis kui sind huvitavad autod, siis sa võid siia kanale subscribe ida, juhul kui sa seda teinud ei ole. Ja all kommentaarides, kui sa jõudsid siia lõppu välja,
sa võid öelda linlane, sest et ma elan nüüd linnas. Õnneks töökoda on nagu mingisugune 10-15 minuti kaugusel, nii et autosid saab ikka vahepeal tegemas käia.